i chi i fy nghartref sef Maesteilo yma yng Nghapel Isac, ger Llandeilo. Dwi'n byw fan hyn gyda'n rhieni a mrawd eirian, a ni'n ffarmo rhyw 800 o ddefed a 150 o wartheg beef. Ond yn ogystal â hynny, fel y gwelwch chi rwy'n siŵr yn ystod y flwyddyn, mae'n amrywiaeth eang o anifeiliaid yma. I ddweud y gwir, mae fe tipyn bach fel zoo yma. Ni'n ffermio dros 400 erw yma Maesteilo, ac ar ddechrau blwyddyn newydd mae yna ddigon o waith i'w wneud, fel ar bob ffarm. Yn wahanol i'r arfer i ni par o ddwylo'n fyr ers mis Hydre, gan fod eirian yn Seila Newydd yn cneifio. Mae'n brofiad da iddo ac mae'n mwynhau, ond yn sgil hynny mae yna fwy o waith i'w wneud fan hyn. Dyma mam a dad. Teulu mam oedd yma'n wreiddiol, ac felly dros y blynyddoedd mae mam wedi gweld newidiadau mawr yma. Symudodd yn dad yn fam yn 1947, ffarm rent oedd ei brynu. Daeth y cyfle yn y 50au cynnar i brynu'r ffarm off y stad Maesteilo, so fe byrnon o'r ffarm. A wedyn, fe byrnon o bach o dir ychwanegol wedyn i cael byti 200 cyfer erbyn bod fi mas o ysgol. Pan briodon ni, ddylwn ni lle ar yn enw. Oedd mam yn 21 a fi'n 23, a ni'n ffarmo a busnes yn unen o'r diwrnod gynta. Ddylwn ni 100 o ddefer ar y dad, a 20 o dda. A o fyny mae pethau wedi altro, ni wedi altro'r buildings, wedi cubicles mewn, a fel oedd Doris o wei gynnau, ni wedi mynd o clwmi yn beidi, wedi 26 o dda. Mae nawr mae wedi 130 o cubicles. A glwch chi'ch magu pan briodon ni gynta, gyda ni yn y bwydi, eistedd y silffennes pan o'n i'n carthu a nabod y da, wrth i enwau ar y pryd, oedd enwau gyda da blynydde nôl. Mae wedi symud mlaen nawr, os dim enwau ar da, maen nhw'n jyst yn fywch 368 a 295 a rhywbeth fel yw pethau nawr wedi mynd, ynddo fe? Fan hyn fi wedi cael yn fagu eriod, fan hyn fi wedi bod ar y ffarm yn ganol y gwaith a yn ganol y stoc a pethau, a ti wedi cael dy fagu'r un ffordd mewn ffordd, a ti wedi bod gyda ni'n y mart fel o'r ti'n dwtsen, a ti'n enjoyo dod, fi'n credu pan dechreuais ysgol oedd hi'n galed pan oedd ti ffili mynd i'r mart, a oedd pobl yn gweld eisiau ti a ti'n gweld eisiau nhw. Un peth am bwyty ni fel teulu, ni gyd yn gallu pitio mewn y gwaith da'n gilydd, a ni gyd yn gallu gwneud, wel, popeth sy'n eisiau gwneud, really. Chi'ch dwy lle dreifo tractors a trafod defed cystal unrhyw un. Ti'n cnifo a eirian, pawb ni. Unrhyw beth o'r job ar y diwrnod, ni gyd yn gallu gwneud hynny. Yn ogystal â'r amrywiaeth o ddefed sydd ar y fferm, mae gen i'n ddiadell yn hunan o ddefed balwen Cymreig. Dros y flwyddyn, dwi'n gobeithio dangos nhw mewn sioeau a gwerthu ambell un yn arwerthiannau'r Hydre. Er mwyn hyd yn oed ystyried yr ddangos mewn sioeau neu ei gwerthu yn seli'r Hydre, mae angen bod yn drefnus, rhywbeth dwi ddim fel arfer yn dda iawn am bod. Yn gyntaf, mae rhaid dewis y dethol rai addas, cyn ei cneifio yn gynnar, sy'n wahanol iawn i'r arfer, er mwyn cael trwch o wlân arnyn nhw ar gyfer eu trimio cyn y diwrnod mawr. Felly, heddi, y dasg yw cneifio. Y mis Gorffennaf i ni arfer cneifio'r defed yma. Felly, fe fydd rhaid bod yn ofalus a phwyllog, gan fod y croen a'r glân yn gallu bod yn anodd i'w cneifio yr adeg yma o'r flwyddyn. Wel, dyna ni, mae'r defed yn edrych yn wahanol iawn heb ei glân. Ac bod pris y glân wedi cynyddu yn ddiweddar, yn anffodus am mai glân lliw yw hwn, mae'r pris tipyn yn llai wrth gymharu â glân gwyn. Ond bydd rhaid ei lapio a'i rhoi mewn cwdyn yn barod i fynd. Fe fydd y defed yn aros mewn ar ymgyfnod hyd nes bod trwch o wlân yn tyfu eto. Felly'r cyfan allai wneud nawr yw croesi bysedd y bydden nhw'n wyna'n iawn a thyfu, mwyn bod nhw a fi yn medru mwynhau antur fach neu ddwy i ambell i sioe dros yr haf, a chael pris teg yn arwerthiannau'r Hydre. Dros y gaeaf mae'r mwyafrif o'n defed ni yn mynd ar ei gwyliau, sef beth i ni'n alw'n defed tac. Maen nhw'n mynd i ffermydd sy'n cadw gwartheg yn bennaf,
A thra bod y gwartheg i fewn yn y sied dros y gaeaf, mae'r defed yn gallu byta'r porfa sy'n ar gaeau'r fferm. Heddi, mae angen symud rhai o'r defed tac i borfa ffres mwyn iddy'n cael digon o fwyd i'r dyddiau nesaf. Bye. Nôl adre, mae yna alwad ffôn ddifrifol wedi dod i'r fferm. Does dim byd gwell na magwraeth ych chi'n cael ar ffarm, ond pan mae dyddiau fel hyn, dwi ddim cystel. Ni wedi cael galwad i ddweud bod defed ni allan ar y heol, a phan ilon ni lawr na i weld, dyma beth ddarganfon ni. Dafad wedi cael ei rhwygo gan gŵn wedi bod yn lladd defed. Mae hon nawr yn ysben flwydd werth tipyn o arian, dros 100 o bunnoedd. Hi'n cario o'n hefyd, felly yn fwy o werth. Ond dyw'r dyfodol ddim yn edrych yn addawol iawn iddi hi. Gyda'r milfeddyg ar y ffordd, fe fydd angen triniaeth arni ar unwaith, a'r gofal gorau posib iddi, mwyn gwella dros y dyddiau nesaf. Wel, mae job yn pwysig dy fi wneud nawr oherwydd mae eisiau dofi anrheg nadolig mam a bydd eisiau tipyn o nerth bo'n brau chi gwblhau'r dasgyn hefyd. Bant ar carter. Ond bod nhw'n fach, maen nhw'n fwy na llond llaw. Anifeiliaid annwyl ond stwbwrn iawn. Rhywbeth i godi gwen ar ôl diwrnod digon anodd. A dyna ni, mae'r barod allwn ni fod ar gyfer y flwyddyn sydd i ddod. Gobeithio, erbyn tro nesaf, bydd eirian ymrawd wedi dychwelyd o Seland Newydd i gynnig ychydig bach o help llaw ar gyfer yr wyna sydd ar fin dechrau. Ond, y cyfan allwn ni wneud am y tro yw jyst gobeithio am flwyddyn llewyrchus yma ar fferm Maesteilo.